Hi, Roshan. Welcome to Global Influencers Hub. Here Hello. we talk about the life journeys of social media influencers, Thank you. and we cannot wait to hear from you. Let's start from your childhood, where it all began. So tell us how Roshan was as a child. I was very naughty when I was childhood days. So my mom was very fed up of me. Like, इसको क्या करना है, इसका क्या कुछ ना क्योंकि घर पे Huh. साइलेंट में रहता है. He never Hmm. keep quiet at home. He'll be jumping around. He'll be running around. So once I was cycling. I still remember cycling in the road. My uncle and dad saw me and told, "Why don't you take him to the ground and take out all his energy there and let him do his sports." Because what time पे they were focusing on cricket. My dad Correct. used to tell Hmm. वो जैसा थोड़ा वॉश के साथ दिख रहा है वो फास्ट बॉलर वॉल्श था उसके साथ Hmm. दिख रहा है कि Hmm. तो fine. My mom thought we'll take him to some ground and make him do some sports because we are nowhere from the sports background. My dad or my mom or my grandfather, nobody was from the sports. So अच्छा. ग्राउंड अच्छा. लेके ग्राउंड पे लेके गए. उधर से Hmm. स्टार्ट हुआ. थोड़ा स्विमिंग जा रहा था, बास्केटबॉल खेल रहा था. But I had some feeling that I want to do some running. I started slowly. When I was 5 6 years, I went to the ground. From Hmm. there, my journey started, and I started doing my swimming. I did for 2 years of swimming, 2 years of basketball. Then, when I was 8 years old, I just joined athletics. One man saw me there. एक आदमी देखा मेरे को देख के बोला कि he has very good legs. Why don't you put him in athletics? His name is Arjun Devaya. He was a Hmm. former athlete, national athlete. So my mom was like, okay, fine, I'll put him into athletics, and they joined me in a club called Yuva Club under Sunil sir. So from there, I started getting into my sports, and I was not able to study when I was small. I was just into sports, running, cycling, Hmm. Hmm. everything. So that was my small age journey. Wonderful. So tell us about your parents. How supportive were they? Uh, my dad and my mom was not aware of sports. My uncle was very aware of sports because he Mm-hmm. used to. He's a writer, so he knows. He used to study about the sports and everything. And that time, 92, 100-meter world record happened. In the name of Ben Johnson. Of So course. Yeah, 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 yeah. that time my uncle used to tell, see, his look at his eyes, he looks like Ben Johnson. Make his hair shorts, he looks like Ben Johnson, and make him run, make him put him into athletics and all. My mom is like, we don't know what is sports, we don't know who is the coach, we have zero thing. How can I take? No, just take him to the ground. He will learn by himself. There was a ground near my house, so I started getting influence from that. And my mom used to take me every day after my school. She used to take me to the ground and make me do athletics. From there, we had a small club called Bangalore Sports Club. Mr. Hmm. Anand Shetty and Uday Prabhu was international coaches there. So Hmm. they saw me and they took me into their club. And from age of 10, I did my first competition called KPMG. I did a record in 400 and 100 meters. From there, my parents became a little bit, uh, Confident. yeah, that he could do something in sports. But my dad was not so interested, but my mom was very much interested with me that he'll do something in his life. वंडरफुल. और पढ़ाई कैसे चल रहा था? पढ़ाई चल रहा था या क्या हुआ था उसका? पढ़ाई तो एक स्कूल में जमाया था कॉल सेंट पॉल स्कूल. तो उधर हाँ. से निकाल दिया. क्या पढ़ रहा है, इसको पढ़ाई नहीं फोकस कर रहा है ये. तो स्कूल से निकाल के और एक स्कूल डाल दिया. तो उधर एक 2 साल पढ़ा. उधर स्पोर्ट्स में अच्छा है, इज डूइंग गुड इन स्पोर्ट्स. बट पढ़ाई में तो कुछ नहीं है क्योंकि तभी हम्म. स्पोर्ट्स उतना एंकरेजमेंट नहीं था. 2001 2002 में एंकरेजमेंट नहीं था स्पोर्ट्स के लिए. तभी हम्म. तभी स्पोर्ट्स स्टार्ट हो रहा था हमारे इंडिया में, कर्नाटका में. हाँ, तो हाँ, उधर हाँ. से मेरे को और एक स्कूल आया कि बीएनएम करके. तो वो हम्म. लोग थोड़ा स्पोर्ट्स के लिए एंकरेजमेंट किया मेरे को ओके. करके. दे वर गिविंग मी परमिशन टू कम लेट टू द स्कूल, स्कूल गो फास्ट टू द प्रैक्टिस एंड ऑल बिकॉज आई वाज गेटिंग मेडल्स फ्रॉम द स्टेट लेवल एंड नेशनल लेवल. तो स्कूल को थोड़ा नाम हो रहा था, तो इसलिए मेरे को भी थोड़ा परमिशन मिल रहा था उधर. Wonderful, wonderful. Now, walk us through how the international athlete happened and your first Asia level medal. तो मैं नेशनल्स कर रहा था हमारे स्पोर्ट कोचिंग में, बैंगलोर स्पोर्ट्स क्लब में. Hmm. तो 10 years उधर ट्रेनिंग होके मेरा कोच ही वांटेड टू मूव टू हिज स्टेट कॉल मैंगलोर. तभी मेरे को कोई कोच ही नहीं था. तो सडनली एक आर्मी का कोच था मुरलीधरन करके.
he had India's fastest athlete called Anil Kumar. He was India's fastest athlete, and he was an Indian record holder. So my mom approached him, and he has seen me before. He told if Mm, he's outsider, I can't train him, but he has to mm, come to army. So like how to go to army now? Because first of all, army is little bit scared for me because उनका training, उनका behavior बहुत strong लोग रहते हैं उधर. तो बोला अभी इधर ही इतना हो रहा है तो आर्मी जाके क्या करना है क्या? तो one man called KV Colonel Prasad, he helped me to come into the army. उधर जाके मैं ट्रेनिंग किया. करने के बाद उधर मेरा नेशनल्स मेडल हो गया. होने के बाद अभी जो पैरालंपिक्स ट्रेनिंग करा रहा हूँ, तो आई हैड अ गर्ल कॉल्ड राधा एंड रक्षिता. विद देम mm. आई स्टार्टेड रनिंग एंड आई गॉट फर्स्ट एशिया मेडल विद देम. सो आई वाज पॉज टिल नेशनल. मेरा स्पोर्ट्स करियर में नेशनल्स में पॉज हो गया था. तो अगेन आई रीस्टार्टेड विद रनिंग विद देम एंड आई गॉट फर्स्ट एशिया मेडल इन दुबई 2018 and 19 I got. Wonderful. So, how did that feel? Uh, that was my mom's dream that I had to get some gold medal and get into Olympics and all. But 2010 she passed away, so the dream was also with her. So she had told, "Don't leave sports. You're not good in education. You're not good in some business. You just be in sports." And her last words were tell. So fine. उनके बाद थोड़ा वही follow up करते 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 ओलंपिक एशियन गेम्स मेडल हो गया. तभी I was first remembering her, then my coaches, my supporters, my friends. But first, the medal credits goes to her. Her, of course, because she's the one who dreamt of it and all that, and Yeah, yeah, yeah. always supported you as Yes. throughout your I should journey. always tell my students or tell myself, whoever have sports life should have a mother like me because she was very supportive every day. She used to motivate, take me to the ground, take me back me to her massage, take me to the physio. Every step she used to be with me. So like that support system, उसका वैसा ही continue रहता था. I wish I could have been in Olympics or something. तो ये बहुत बड़ा सपोर्ट था आपके लिए. Yeah, बहुत बहुत बहुत. Very, very big support. Absolutely. So, did you have any childhood role models? Yeah, childhood role model तो Ben Johnson ही था मेरे को. Because I had Carl Lewis in my mind, but Ben Johnson was a massive thing. वो उसके जैसा आंख वो ऐसे ही कटिंग कर रहा था मैं. तो Oh, right. but मेरा इवेंट 400 को डाल दिया. वो he was running 100 and 200. Of course. Yeah, yeah, yeah. Now, how do you mentally prepare yourself before a competition? Mentally, see, मेरा coach was very strict with me. Coach का mind एकदम strict था. और मेरी माँ every time she used to balance me with this one. She used to have all the competitors' name with her. Who is running how much, from which state, which student is coming, who is coming to you. She had all that balance sheet she had. It was very easy to me to go to the race and compete. So she was following up with everything. She used to write everybody's name and their timings and my timings and all. And she used to guide me. See, he's running here fast, he's running there slow. So you should catch up him there if you want this national medal. And she used to keep something goal. I'll get you this if you win this medal. I'll get you PSP if you win. I'll get you airport if you win. So she had all that things. So I was following up with that. So she was, He was the main coach, man. yeah. She was everything. Seriously. I mean, that's like the main coach's work. Yeah. It seems like it. Yeah. That's what when I won my first national, she got me a PSP. I still keep it with me, and I've kept it that. And again, I went to another school nationals. I won in that. She got me a iPod. That time वो craze था वो time पे, but she used to get me all that. She used to never send me with my friends. She used to never whatever you want. I am your friend. I am your coach. I'm everything to you. Do whatever you want. Be with me, and win medals. And those win medals. Yeah. Yeah. Especially you were winning medals also, Yes. which is a good thing. Wonderful. So now, we've only heard about how you trained and all of that. Yeah. Now, talk to us about your struggles, where we don't know exactly कि एक athlete बनता कैसे है. There is the journey that an athlete really goes through. Of course, I know that you've been training hard, you've been doing, but what is that journey like? Like injuries are a part of it. Yeah. तो कैसे वो थोड़ा हमें बताइए. मैम ये क्या है एथलेटिक्स या एनी स्पोर्ट्स चूज करो और मैं अभी एथलीट जो बना मैं एंजॉय करना है स्पोर्ट्स तो मैं बहुत एंजॉय करता था भागना आई टू लव रनिंग आई टू व्हेन ऑफ सीजन हमारे 3 सीजन रहते हैं ऑफ सीजन
mid season and competition season रहता है, speed season. So I still love running. I still love to do all the workouts, step running. जो workouts रहता है मैं बहुत पसंद करता था करने के लिए. So that's what I used to win. And main thing, any competition if you lose, I was never getting disappointed. I've lost so many competitions. I was like, okay, fine, next time I used to come. हाँ But, ठीक है हाँ. but when I got injured, I was hurt very personally. Because I could not get recovery soon. I had that pain, and the training season was very hard for me that time. So me 1 year got wasted. So becoming an athlete should mentally be prepared for getting a injury and working hard and to maintain the disciplined diet. If you have proper diet, have proper discipline, 100% you can become a proper athlete. और यू कैन फेस बहुत मुश्किल लगेगा कि आज मंडे टू फ्राइडे वर्कआउट नहीं किया या 3 मंथ्स का गैप में 1 महीना छूट गया तो 2 महीना ऑफ सीजन किया 1 महीना स्पीड सीजन किया एंड रिजल्ट वो विल नेवर कम विद 100% रिजल्ट नहीं आएगा तो अगेन यू हैव टू वेट फॉर नेक्स्ट ईयर. Okay, okay, okay. Cool. Now, tell us how you started Indian Athlete Academy. After my coach came out from the army, I came out. I started doing again my practicing with my coach. Then 2010, I lost my mom. Like my interest got less, and I was not getting proper diet. I was like missing her a lot. I could not practice back again. But all my family, my friends, and all motivated me. अभी 2 साल push किया मैं. I could not do, but my mom, my dad, and all used to tell, still more you have age, do it, don't give up so soon. You have reached till this level. It's just 2 3 competition. I had just Commonwealth Games, World Championship, and Olympics, but hopefully I could not get back to that. And 2015, I thought I'll open my academy, and I started my small academy with a summer camp. What I learned, जो मैं सीखा, जो मैं कर रहा था, वो बच्चों के साथ शेयर करके स्टार्ट करेंगे. कैसे स्टार्ट किया 2015 में. तो 1 2 years I got very good result. A lot of students started coming to me. 2018 में I started Paralympics with a blind student. So that girl started winning nationals and international medals. Able bodies also winning and disabled also winning. So suddenly disabled went off to Asian Games, Junior Asian Games, and World Championship. I got medal. So अरे वाह. I thought, fine, I'm getting better in this coaching field. Fine, I've not done any certification और कुछ भी नहीं किया. सिर्फ जो मैं सीखा था मेरे कोचेस जो सिखाया था मेरे को ऐसे ही कंटिन्यू करके थोड़ा आई वाज लर्निंग कैसा करना है ये बच्ची को क्या करना है वो लड़के को क्या कराना है एंड दे वर डूइंग सो इजीली एंड दे वर गेटिंग मेडल्स सो इजीली. सो ऐसे स्टार्ट करते करते वी वेंट टू इस साल 2 लड़की लोग ने ओलंपिक में भी क्वालिफाई किया. दे वेंट टू पेरिस ओलंपिक and one girl came fourth and another Wow. girl got qualified till finals. So happy. Now still my girls are getting into it. तो एक hostel plan किया मैं. I've opened a hostel for them. I've opened a private gym for athletes and blind athletes. So I'm taking care of them. We have put a private track also for them nowadays. So fine. Why I'm getting into this? Because I've not got an Olympic medal. I just want my student also to get an Olympic medal. जो मैंने किया वो मेरे बच्चों से मैं देखना चाहता हूँ मैं. एकदम बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया एकदम and they will. Yeah. You know, if it's a coach's dream, I'm sure you'll make it happen. Thank you. Ekdam. Now tell me what you think, according to you, is the difference between a good athlete and a great athlete. Good athlete has minimum time में उसका रहता है क्या उसको फोकस क्या है कि मैं रेस जीतना है सिर्फ नेशनल तक ही भागना है या मैं पेरेंट्स को इम्प्रेस करना है कोच को इम्प्रेस करना है. नो यू हैव टू इम्प्रेस योरसेल्फ यू हैव टू इम्प्रेस आवर नेशन. जब तक इंडिया को जब तक रिप्रेजेंट करके इंडिया को भाग रहे हैं तो टिल यू गिव अप और टिल यू गेट इंजर्ड टिल यू फिनिश योर लाइन यू हैव टू रन. दैट इज द मेन मोटिव. आज स्पोर्ट्स इतना बढ़ गया है इतना टेक्नोलॉजी आ गया है इतना प्रोटीन्स आ गया है हर चीज मिल रहा है अभी एथलीट्स को फोकस करके when he gets to that point he's a great athlete. He'll forget everything. He'll never impress his coach, he'll never impress his friends or family. He'll just want to impress himself and the nation. He's a great athlete who impresses parents, friends, family. He'll be a good athlete. Good. So vision की बात है. It's basically yeah, he has to have a vision that he doesn't care anything, any years, any months or any day. He has just to focus. Some people think
अभी मेरा 2 साल ही बाकी है, अभी मेरे को 5 साल ही करना है। नो, 5 साल के बाद स्टार्ट हो जाएगा। शुड नेवर वेट फॉर एनी डे। जब तक है तब तक करना है। Wonderful, absolutely. Now, what has been your most fulfilling coach moment so far? I had some good national athletes. I had some 5 students who were very great. उन लोग के ऊपर टारगेट किया था मैं, वो लोग नेशनल्स तक करेंगे, तो नेशनल्स तक चले गए। आई वाज वेरी हैप्पी विद दैट, बट आई वांटेड टू देम टू गो टू सम इंटरनेशनल competition. Suddenly I shifted to para athletes. So my para athletes started doing training because they were blind. They were only focusing on game. They were never focusing on other thing, और never distract नहीं होते थे। तो उस वजह से वो लोग इंटरनेशनल तक चले गए। तो आई वाज वेरी हैप्पी, ये लोग एशियन गेम्स जीत रहे हैं। एवरी ईयर दे टू मेक मी हैप्पी दैट मेकिंग इंटरनेशनल एथलीट्स, getting awards, getting them on the big stage. So I was getting very happy to them. When most I was happy because first girl to throw in javelin throw, एक लड़की है गंगा के, she was the first woman to throw in world para games and she got a bronze medal. Wow, fantastic. दैट गर्ल Congratulations. दैट गर्ल वाज प्लेइंग क्रिकेट। वो क्रिकेट खेल रही थी, तो उसको क्रिकेट में थोड़ा स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग करने के बाद वो लंदन जाके 128 रन्स मारा था। शी वाज द फर्स्ट गर्ल टू हिट 128 रन्स इन क्रिकेट आल्सो। Wow. So that was a proud moment, and I Of was feeling course. proud. But once when I get Olympic medal, I'll be the proudest and I'll be the happiest person. Absolutely, absolutely. Now, what's your advice to parents whose kids actually show potential in sports? आपका advice क्या है? तो अभी का जनरेशन का पेरेंट्स का क्या प्रॉब्लम है, दे आर नॉट वेरी स्ट्रिक्ट। दे इफ द स्टूडेंट बच्चों का क्या है, दिमाग 2 दिन टेनिस खेलते हैं 2 मंथ्स, 2 दिन अदर स्पोर्ट्स खेलते हैं। एक स्पोर्ट्स को फिट कर दिया तो ही हैज टू फिनिश दैट एवरीथिंग। वो क्या करते हैं, और मेन क्या है, एक कोच, जो भी कोच है उसको कोच के ऊपर छोड़ दिया तो ही हैज टू स्टिक ऑन दैट कोच, बिकॉज दैट कोच नोस 2 to 3 years व्हाट इज इन एंड आउट फॉर हिम। अभी का पेरेंट्स पेरेंट्स क्या करते हैं, इधर कोचिंग करते हैं, वो कोई मेडल मार दिया, उधर जंप करते हैं, एंड 1 year एथलेटिक्स कराते हैं। hey, this is not your sport, I think you play badminton. Anyone does big in India, people started going to that sport, or people started going to cricket. ऐसा नहीं कि व्हाट पेरेंट्स, अभी पुट अ ट्री, वही ट्री आएगा। मैंगो ट्री डालते तो मैंगो आएगा, उसमें नीम मिक्स नहीं होएगा उसमें। तो पेरेंट्स को क्या है, एक कोच के साथ इन्वॉल्व नहीं होना है। एक बिहाइंड द कोच क्या नहीं कर सकते, दे शुड हेल्प स्टूडेंट। बच्चों को ट्रेन करना है। अभी पैर में दर्द है या उसको डिमोटिवेट हो गया, दे हैव टू मोटिवेट स्टूडेंट। आज का पेरेंट्स क्या हो गया, थोड़ा यूट्यूब देख रहे हैं, दे आर ट्राइंग टू बी कोच, दे आर ट्राइंग टू बी द गार्डियन ऑल्सो, दे आर ट्राइंग टू बी एवरीथिंग। That doesn't work because No, coaches have some secret points that doesn't share with the parents. of course. कोचेस Right. द पेरेंट्स थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करना है और एक ही स्पोर्ट करना है। दे कांट गेट इनटू ऑल द स्पोर्ट्स। द मेजर मिस्टेक so many are doing, you see so many students are there, they'll be in karate, in next year they'll be in MMA, again they'll leave MMA, they'll come to cycling, so they'll be shifting, and they'll be shifting the coaches. That small thing, if the parents change, हमारे इंडियंस में बहुत पोटेंशियल है, बहुत लड़के लोग को टैलेंट है, they'll get into massive. देखो पैरालंपिक्स में we got some 32 medals because of their disability. They're focusing Right. one thing, but when a able body, they're focusing everything. They have to focus in education. Education में नहीं होता sports, sports में नहीं होता business. So mind इधर उधर जा रहा है उन लोग को। Now, this is just a I have a curious question. Yeah. जैसे आपने बोला अभी कि ये sports नहीं हुआ तो दूसरा sports. Like, how do we actually identify as a, because I'm a parent myself, you know. So how do we actually identify कि what is the sport that will work out for, you know, my child? हम्म। कैसे पता चलेगा? Yeah. मैम सिंपल थिंग है, अभी 10 साल तक अभी क्या कर रहे हो, छोटे बच्चों को बहुत पुश कर रहे हैं, यही स्पोर्ट करो वही स्पोर्ट करो, पीवी सिंधु जीत दिए तो बैडमिंटन चले जाओ। ऐसा नहीं, मेक देम पुट इन ऑल द स्पोर्ट्स लाइक जिम्नास्टिक्स, स्विमिंग, कीप देम लाइक टू क्लासेस फॉर कराटे, 2 classes फॉर स्विमिंग। ऐसे थोड़ा 10-12 years तक उनको मेच्योरिटी आने तक कीप देम इन द स्पोर्ट्स, एंड वंस यू स्टार्ट टॉकिंग टू देम दे विल नो, बिकॉज ऑफ द पर्सनैलिटी और द वे दे थिंक। अभी थोड़ा बच्चे रफ रहते हैं, they're good enough for MMA.
because MMA can't go for small soft बच्चे MMA नहीं खेल सकते. They should be very aggressive. And some people likes to swim. They what they like, they should enjoy doing sport. You can ask the student क्या स्पोर्ट्स आपको पसंद है, क्योंकि मैं भी चाइल्डहुड में बहुत Hmm. स्पोर्ट्स किया. तो Hmm. लास्ट में मेरे अंकल पूछा तू क्या करना चाहता है, मैं बोला मेरे को रनिंग पसंद है. So that running took me till 15-20 years took me till here. My students ask, sir, I don't want to do this sports. I think I'll play good in cricket. Do 15-20 years in cricket. You will achieve. I PV सिंधु सभी 2-3 साल खेल के शिफ्ट नहीं किया, एक ही स्पोर्ट किया, अभी तक एक ही स्पोर्ट कर रही है. एग्जाम्पल नीरज चोपड़ा, बिफोर ओलंपिक्स नोबडी नो हिम हु इज नीरज चोपड़ा, लेकिन वो जब से बचपन से खेल रहा है, एक ही स्पोर्ट खेल रहा है, वो एक ही जैवलिन Correct. कर रहा है. तो हाँ. एक एज 12-13 इयर्स में आपके बच्चे को फाइंड आउट कर सकते हैं कि क्या एज में आ सकता है वो, और बच्चों को भी बात करना है विच स्पोर्ट डू यू लाइक टू प्ले. दे विल हैव दैट फीलिंग. बच्चों को वॉलीबॉल में भी पसंद रहता है, थ्रो बॉल टीम गेम या सिंगल गेम में रहता है वो, बिकॉज क्या बोलते हैं वो फायर रहता है उनमें. अभी क्या करते हैं पेरेंट, नहीं तो अच्छा नहीं कर रहा है 2-3 साल, तो ये स्पोर्ट्स छोड़ के दूसरे स्पोर्ट्स में जा. नो, पुट हिम, इट विल टेक टाइम. एक ही दिन उसका दिन आएगा तो 100% वो करेगा वो. Okay. Okay. Yeah, that makes sense. That makes sense. Cool. Now, what does your daily fitness routine look like? My daily fitness, sometimes when my students doesn't have any competition, I'll do with them. उनका कंपटीशन आ गया तो उनके टेंशन में ही ड्रेन आउट हो जाता हूँ मैं. सुबह में जाओ उनको स्ट्रेचिंग करो, उनके साथ बात करो, उनको वर्कआउट करो, उनको हाँ. थोड़ा बाहर घूमने के लिए लेके जाओ, उनको साइकिलिंग लेके जाओ, ट्रैकिंग लेके जाओ, उसमें ही मेरा फिटनेस चले जाता है. Chale, it's all set. Yeah, yeah, yeah. तो मैम इधर का क्या प्रॉब्लम है ना, इधर जो कोच जो फिट है वो दूसरों को फिटनेस नहीं करा सकता है, क्योंकि ही हैज टू टेक केयर ऑफ हिज ओन बॉडी. he has to have proper meals, he has to take proper diet and all. He should be focusing on his body, he cannot focus on others. So you see Usain Bolt coach, he was not a world champion or a world runner, he was a coach, he had knowledge here. हम लोग क्या कर रहे हैं, कोई बॉडी बिल्डर है, कोई एथलीट है, उसके पीछे है उसका बॉडी है, उसका अच्छा ये है, उसको है बॉडी, लेकिन वो बॉडी कितने लोग को कराया है, दैट इज द थिंग. So I can't keep myself so fit that I can have the packs and all like my old days and all. But my students are getting that medals and all. Oh, that's good. That's good. Wonderful. Do you believe in cheat meals? Yeah, ma'am, I do believe. अच्छा खाना है, अच्छा रेस्ट करना है, अच्छा भागना है. Wonderful. Yeah, Good. because हम लोग खा के बड़े हैं, खाने के लिए जी रहे हैं हम लोग. अभी एथलीट्स लोग खाते हैं, पूरा स्ट्रिक्ट डाइट करते हैं. चलो डाइट का टाइम पे डाइट करो, नाइट टाइम पे अच्छा खाओ, थोड़ा अच्छा घी, देसी घी खाओ, अंडा खाओ, चिकन खाओ, जो मन में आए खाओ. उतना तो भाग रहे, एलाइट एथलीट्स है ये लोग. अच्छा खाओ, अच्छा भागो. Good. I like that. I like that. I like that attitude. Absolutely. Now, suppose someone has only like 15 minutes, Yeah. a day. So, what will you suggest that that person does, like activity wise? 15 minutes in a day. Huh. I mean, he can just walk or do some stretchings. Just keep himself little bit active. Hmm. Is more than enough, I think, ma'am. Okay. The strain, I don't think we should take so much of strain for that. Got it. Got it. Yeah. Now, how did your journey into acting begin? Acting, because my dad is a writer. He has a books. He has written a lot of books of his this one, and 2 books he released. It's called My Days Back in Underworld, and one more is Gangster Gita. So based on that, he keeps doing movies. Basically, we come from the movie background, and it's all real story वाला movies बनाते हैं. Hmm. So this was a 10th movie, I guess they were doing. So वो मूवी के लोग सभी आके जिम कर रहे थे हमारे, क्योंकि आके कोविड था, पूरा क्लोज था. So I got influence with them. They were like, come, you don't have any other work. Competition नहीं है, कुछ नहीं है. Get into the movies at least. Like, Uh-huh. okay, I don't have any work. At least I was putting on my weight. I was doing nice gym. Yeah, तो एक साउथ इंडिया मूवी कर लेंगे के. I just joined in that, and that movie did good, and just keep going on in that. After that 2 years, I think I did that movie. After that, I did one more movie. Then मैं बोल दिया कि थोड़ा गैप चाहिए, क्योंकि मेरे बच्चे लोग मेरे को वेट कर रहे हैं. I have commitments.
I don't have one or two children. I have some 40, 60 children. I can't Wow. leave them. So Huh. we'll see in the future. If I get any time, I'll come back to you, I told her. Oh, nice. So how was it like facing the camera? It was very hard. I never get into the movies, and I Mm, never talk to the people or talk to the media and all, because mm, I had that वो डर था मेरे को वो बात mm, करना, because if I talk something wrong it might become wrong, because हम लोग इधर ट्रेनिंग में फोकस करके वो चीज में उतना फोकस नहीं है, इधर mm, दिल में जब बात कर सकते हैं हमारे स्टूडेंट के साथ, बिकॉज ऑल पीपल आर सीइंग, इफ यू टॉक समथिंग रॉन्ग इट विल गो वेरी बैड, बैड वे में चले जाएगा के आई वाज वेरी स्केर्ड. तो वो लोग बहुत मोटिवेट किया, माय कजिन्स, इट्स अ फैमिली मूवी, लाइक इट्स ऑल माय फैमिली इज देयर, माय ब्रदर अभिषेक वाज देयर, माय अंकल इज देयर, सो एवरीबॉडी वाज देयर, दे लाइक डोंट वरी वी आर ऑल देयर, जस्ट डू. mm. Wonderful, wonderful. Now, a little bit of a fun question for you. Like, what do you think certain people get wrong when they meet you? First thing they'll get scared of me, uh, the way I am, because now I think I'm laughing and talking to you. When I'm in the training season and our parents come and see me, "Oh, he's your coach, how he is looking so rude and he talks so rude." So that first thing comes to their mind. So then I'll tell my boys to talk to them and make them sit in the office. Then I'll come and talk to them. I'll make them Yeah. understand. Or they'll think. So many people has got वापस चले गए वो लोग, ये कोच ठीक नहीं है तो दूसरे कोच के पास जाएंगे के. Okay. So, how do you keep yourself grounded among all these achievements of yours? थोड़ा मुश्किल होता है मैम, क्योंकि क्या है, हेक्टिक टाइम आ जाएगा हमको कि लड़का लोग का टाइमिंग नहीं आ रहा है या वो क्वालिफिकेशन का टाइम नहीं आ रहा है, तो वो टाइम पे थोड़ा हाइपर होना पड़ता है. तो वो टाइम पे कोई आके बात कर रहा है ना, थोड़ा वो रूट दिखेगा वो, तो तभी भी काम करता हूँ. आई जस्ट डू माई वर्कआउट्स ऑन द मॉर्निंग टाइम्स, आई जस्ट प्ले विथ माई स्टूडेंट्स एंड ऑल, वी प्ले क्रिकेट हियर, वी जस्ट गो आउट फॉर सम टाइम, आई कीप माई सेल्फ काम एंड try to talk calm to the people. That's a good approach. Acha approach hai. Yeah. How do you define success? There is nothing called success. काम करना है, अभी आ गया है इतना एज, दोनों उनका भी काम है मेरा भी काम है. दे हैव टू गेट सेटल, आई हैव टू गेट सेटल डाउन. उनका काम क्या है, एक इंटरनेशनल मारना है, नेशनल मारना है, गेट जॉब, गेट सेटल डाउन एंड गेट अ गवर्नमेंट जॉब इन देयर लाइफ. उनका सक्सेस वही है. उसके ऊपर जो भी वो मेडल्स मार रहे हैं वो सक्सेस, क्योंकि सक्सेस स्टॉप नहीं होता है, जब तक है वो सक्सेस करना ही है. देयर इज Absolutely. no stop for the success. Every day we have to keep going, ma'am. True, true, true. Now, okay. So that's fun. That's cool. So let's talk about what's next for you. मैम मेरा नेक्स्ट एक ही है, मैं आई हैव टू गेट अ गोल्ड मेडल फॉर आवर कंट्री, मेक आवर कर्नाटका प्राउड, इंडिया प्राउड. दैट इज माय मेन मोटिव, क्योंकि एक मेडल आ गया तो एवरीथिंग चेंजेस, everything get changes, कि of quality of sports, or everybody recognize our academy, everybody will know how that this work. This is a private academy, it's not affiliated to government, Right, right, right. and we do have no support from the government also. uh, Hmm. from the कर्नाटका में अभी गवर्नमेंट, कर्नाटका गवर्नमेंट का वो एक आदमी रहता है कि स्पोर्ट्स मिनिस्टर, he is not available for from past 1 year. Fine, we are facing a lot of things, but we can't stop getting that, because we'll get 4 years for our Olympics, so we have to get ready soon. अभी Hmm. ओलंपिक्स को वेट करने, किसी का तरफ से वेट करके हम ओलंपिक्स नहीं मिस कर सकते. सो वंस ओलंपिक्स गॉन, 4 years इज गॉन फॉर आवर स्टूडेंट. Hmm. तो चल रहा है अभी, we want to get medal for the academy as well as for our country, for our Karnataka, and for personally for myself, I have to get on medal too. Wonderful. Absolutely. And I'm sure you will. Thank you, ma'am. Absolutely. Now some rapid fire. Yeah, Yeah? yeah, Okay, cool. Acting or coaching? coaching any day. Favorite film of all time? KGF. Ah. One word your students use to describe you. They call me Hitler sometimes. They, वो तो होता ही है. If we opened your gym bag, क्या क्या देखेंगे हम अभी? थोड़ा weird है, थोड़ा वो करंट वाला गन है, थोड़ा वो मारने के लिए लकड़ी है,
थोड़ा बहुत आइटम रखा हूँ मैं बच्चों के लिए। वंडरफुल। अच्छा, तो सबसे बिजार डीएम क्या मिला अभी तक? अ, बहुत सारा मिलता है, लड़के लोग मैसेज करते हैं कि मैं 100 मीटर 7 सेकंड्स में भाग रहा हूँ। मतलब टीम बात कर रहे हैं 7 सेकंड्स में कौन सर भाग रहा है, या ट्रैक छोटा पड़ गया है, या ये फास्ट भाग रहा है। हुसैन बोल्ट इन 8 सेकंड्स में भाग रहा है, ये 7 सेकंड्स में भाग रहा है। एंड ही इज सो कॉन्फिडेंट दैट ही इज टेलिंग मी दैट आई एम रनिंग इन 7 सेकंड्स। हाँ, हाँ। इट्स लाइक आई विल पैक माय बैग्स एंड कम टू यू सर। बोला नहीं भाई थोड़ा रुक, या ट्रैक का प्रॉब्लम है या टाइमिंग का प्रॉब्लम है, चेक करके मैं तेरे को लेता हूँ। ऐसा थोड़ा बहुत मैसेजेस आएगा मेरे को। Oh, that's wonderful. Tell us a little bit about your social media. Like वो कब से शुरू हुआ, कैसे हुआ, how is that all going? Interactive कैसा है? सोशल मीडिया में पहले बहुत कम यूज़ करता था। मेरा फ्रेंड यूज़ कर रहा था उसको। ही वाज़ हैंडलिंग ऑल दिस, इज़ लाइक इतना अचीवमेंट किया है, यू शुड नो पीपल बिकॉज़ यू आर बिज़ी इन द ट्रेनिंग, बिकॉज़ मॉर्निंग इफ आई गो टू ट्रेनिंग अगेन आई विल कम बैक स्लीप अगेन इवनिंग इन द ट्रेनिंग। सो द टाइम नहीं मिल रहा था वो सोशल मीडिया यूज़ करने के लिए। माय फ्रेंड वाज़ यूजिंग इट एंड ही वाज़ लाइक यू आर गेटिंग गुड रिजल्ट्स इन सोशल मीडिया, व्हाई डोंट यू मेक इट मोर hype? After that movie came, suddenly it became hype. My social media profile channel became hype. From there, I started talking to my students Followers, and followers and keeping it activated. तो उधर से थोड़ा मेरा एक स्टूडेंट्स है कि वो दिव्या के क्रिकेटर है एक लड़की, तो उसने इंडिया खेल दिया क्रिकेट में। सो फ्रॉम देयर अगेन आई गॉट अ बूस्ट। चलो अभी क्योंकि वी आर ऑन 90s born, वी आर नॉट फोकस्ड ऑन सोशल मीडिया, वी आर ऑन फोकस्ड ऑन ग्राउंड ट्रैक में रहना है, अच्छा correct. ओपन वर्ल्ड। Hmm. सो अभी क्या हो गया, सोशल मीडिया इज एवरीथिंग नो। Hmm. वर्कआउट कराते हैं, वीडियो वीडियो पकड़ो, आई वाज नॉट वेरी कंफर्टेबल विद दैट। So I've given everything, all the interest to my friend. He was taking care of that, all that. So till now, he's only maintaining all my accounts and everything. So he's guiding me Wonderful. with that. Great. Do you interact with your followers? Yeah, sometimes I do, because any immediate he needs some help. My friends tell me, see, somebody's asking some question about sports. So that time, it's like, okay, fine, I'll talk to him. Or else, we busy schedule mein na, I also don't get time. Yeah. It's very difficult for Saturday, you. Sunday, I'll be with my family. That time, I can't keep messaging or can't keep telling them everything. Mhm. So it is like that. Good. Any memorable follower moments that you want to talk about? Yeah, that's what I call Divya. One girl had messaged me in 2018. She has messaged me that I'll come, sir. I want to get trained under you. I was like, okay, fine, you come anytime. So COVID आ गया. COVID आने के बाद again she messaged, sir, I want to meet you. I just want to get trained once with you. That time I had opened a gym and all, and she came. First day she came, second day, third day she went off to India. She's a memorable girl. From the what messenger, I think she messaged me and she became an Indian team member. Wow. So her journey started from the message. Oh wow. Wonderful. ये तो बहुत बड़ी बात है. It's Yeah, fun. It's always nice memorizing, going yeah, back to these memories and thinking about it. Wonderful. Now, if there was a biopic made on your life, yeah. what would it be called? Mom's dream, uh, son is chasing that race. Oh, how sweet. One thing you'd ban from all gyms. I think phone. First thing I'll take everybody's phone. Ah, true. True. I want to take Best everybody's phone advice. Very true. and give Best them a basic advice. phone. हाँ, क्या? Give them a basic phone. वो जो हमारे टाइम Basic. पे आ रहा था ना, basic phone. हाँ, I जिसमें give कुछ them. नहीं है. हाँ, just basic phone में. हाँ, एकदम good idea. Best advice a coach gave you. My coach had told me that you will become a very good runner. You have that potential. You'll do something. From there, I had met PT Usha. PT Usha had gave me advice. You look very good. You have a very good body. I think because she started opening a girls' academy, she sent me to the Captain Murli sir. So he had told me, you were walking. I still remember. You can go great, but you have to keep little bit मेरे माँ से थोड़ा दूर रहना, because my mom had got cancer. That I was emotionally I was down. He told, keep some distance from your mom. That I could not take from him. So that attachment, and when she got down, I broke down. I could not achieve my goals. He had told me.
keep some distance, keep some distance. You have a very good potential, doing good. This is your peak time. That was a great advice. I should have listened to him. Hmm. It's okay. Okay. You'll do better now. Yeah. Huh. The biggest mistake most young athletes make. uh, Not trusting their coaches and taking the guidance from other friends, or Acha. yeah, because see, this is a competition field. A coach see you in some other level and your friends doesn't see that, or a competitor doesn't see. Abhi kya hai कि they are very friendly with everyone now, every student. See, competition level is a competition level. You have to come first. That is the Hmm. main motive. You can't just go and talk to them and chill, and they'll have something to talk. What, you're not getting medals, you're a little Hmm. low. I think you have to change your coach or something like that. If they're going Hmm. to say that, they'll definitely get again to the new coach, and again he has to start from Distraction zero. हो जाता है. फिर जीरो से Correct. स्टार्ट करना है. मेन थिंग दे हैव Hmm. टू हैव अ ट्रस्ट, दे हैव टू हैव पेशेंस, एंड मेन थिंग स्टूडेंट्स हैव बिलीव दैट आई विल डू समथिंग इन माय लाइफ. True. True. Very true. What's your superhero power during training? But training superhero was, I think, Hulk. I just want to be like a Hulk. When I'm with the people, I want to just be normal. When I'm in the Ah. competition, or I'm in a competition level, I have to be like a Hulk. So he was my own. Every time when I'm dreaming, I used to sleep, I used to think of him and all that. Oh God, wow. Now, any embarrassing moment on the track ever? About me, I was running a national competition. I Hmm. was so tired that before the line only I stopped it. My coach is shouting from there. He's Hmm. telling some good words from his mouth and he's telling, finish it off, finish it off, finish it off. At last, नहीं हो रहा है सर, पैर में दुख रहा है, दुख रहा है. ए यार, तुम लाइन ही नहीं क्रॉस किया, किधर से खत्म हो गया. Then I just walked and went. I got third, I think, in that. That was Oh, very embarrassing for me. okay. One superstition is secretly follow. Uh, Nothing. When competition thing, I think I'll get up and see my mom's. I think I'll talk to her. Mom, अभी competition है. अभी मेरे लड़के लोग भी भाग रहे हैं. Before, when I was also there, I was talking to her. Now also, when I get up, talk to her. Competition is there. I think everybody tells me you're with me. You're with me. One day, please tell my student to run fast or push her something from backside or something. I think like that. Good, good. Of course, and I'm sure she does that as well. The most empowering habit that you've built over the years. uh, Most important अभी तक नो, स्टिल अभी नहीं है. अभी होना चाहिए वो. अभी तक हुआ नहीं ऐसा कुछ. Acha? हाँ. So, what's your message to every young Indian dreaming to make it big मैम on जस्ट the track or on the screen? मैम जस्ट कीप काम. वर्क करना है उसके बारे में. अभी के लड़के लोग का बहुत शॉर्ट थिंकिंग हो रहा है, लड़का लड़की का बहुत शॉर्ट थिंकिंग हो रहा है. इफ यू बिल्ड अ हाउस ऑल्सो यू नीड सम 2-3 years to build a house. Correct. A career, it's his life. They need Mm. time. They should focus, they should control their parents, friends and all. क्या ए कुछ नहीं हो रहा है, इस साल कुछ नहीं किया. नो, यू नीड टाइम. टाइम चाहिए कुछ करने के लिए, बहुत लगेगा, टाइम लगेगा. अभी हम लोग फोकस करते हैं कंपटीशन पे, फेल हो गया तो नेक्स्ट ईयर करना है उसके बारे में. वी नीड टाइम. Absolutely. दे शुड हैव Absolutely. पेशेंस, दे शुड हैव The टाइम. patience. Yeah. Yeah. तो Yeah. स्टेट लेवल दिल मेडल हो गया तो उनको नेशनल चाहिए. नेशनल ऐसे नहीं मिलेगा क्योंकि ऑल ओवर इंडिया बॉयज आर गेटिंग रेडी, ऑल ओवर वर्ल्ड दे आर गेटिंग रेडी. सो यू हैव टू वेट फॉर दैट, वर्क फॉर इट. Absolutely. You, Yeah. you Yeah. need a time. Let it become 28, 29, 30, because any sports maturity will come from 26 to 30 years. Mm. Mm. Some people are so उतना अच्छा रहता है कि वो 21, 22 में ही अचीव कर देते हैं. You see, when they're engaged, they'll achieve so big. When they come to their peak time, they're nowhere in the list. Mm. We have seen so many students, they're winning nationals, back to back international meets. When they come to the peak time, or when they come to their 27, 28, they're not there in the list. You have to go like sober. ऐसा जाना है मैम, क्योंकि एक ग्राफ रहता है लाइफ का. स्लो से जाना. ये लोग क्या करते हैं, ऐसा जाते हैं, ऐसे गिरते हैं, ऐसे Mm. जाते हैं. Mm. So that will never work. The Steadiness नहीं है. students should have focus. एक ही चीज में कुछ करना है. Their influence with social media, influence होता है फ्रेंड्स के साथ. Their friends को यूज करना है कि
कभी Hmm. संडे सैटरडे गए, गेट टुगेदर किया, टॉक टू देम, हेल्प देम। यानी एथलीट है तो यू शुड हेल्प देम। अभी ऐसा नहीं है कि दे आर डिमोटिवेटिंग youths. Hey, this Hmm. year you're not doing anything. Go to job or go do something. Hmm. We have seen so many students losing their last step of their life Oh. and going to some 10, 15,000, 20,000 for jobs. They could earn 1 lakh rupees in government jobs. Hmm. They're losing that. We feel sad for Right. them. Right. Right. No, I mean, we should try and change the culture, I Yeah. feel. ये बहुत important है, and I think people like you should be more vocal. नहीं मैं Spread जितना भी करना है message. So हमारे what अकेडमी maybe में, at some point we can do, even as a platform, is we can probably go live at some point together where you can actually spread your messages to others. yeah, Because this is a very powerful message, you yes. know. So I think ये message बहुत important है. मैम मेरा सिंपल And मैं एक ही चीज बोल रहा हूँ कि अभी लड़के लोग जो करियर बना रहे हैं, दे डोंट नीड सोशल मीडिया। क्योंकि मेरे जितने भी लड़के लोग हैं, लड़की लोग हैं, उनके पास बेसिक फोन दिया। मैं को फोन करना है, तेरे माँ बाप को फोन करो, कोच को फोन करो, बस इतना ही। कभी correct. बोर हुआ तो आपके फ्रेंड्स को फोन करो जो तुम्हारे को मोटिवेट कर रहा है या पुश कर रहा है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे सिर्फ दूसरों का देख रहे हैं, वो क्या खा रहा है, वो क्या पी रहा है, वो कुछ गाड़ी ले लिया, क्यों? बिकॉज सोशल मीडिया इज, एग्जांपल Yeah. इंस्टाग्राम इज ओनली टू शो व्हाट देयर अदर्स आर डूइंग। आई एम टेलिंग यू बिकम समथिंग, एवरीबody will post your photo, you will become a star, people will be there for you, but the students are all behind the social media watching reels, this that is for the अभी मेरे को सोशल मीडिया चाहिए क्योंकि I'm running a business here. They're building the career. When career, they don't need social media, I feel. Don't. Yeah, they They don't. have important message, write it, post Hmm. it, that's it. Yeah. दूसरों के इसमें मैसेज कर लो, क्यों आपको चाहिए, आपका अकाउंट चाहिए, दे आर गोइंग समवेयर, दे आर डूइंग समथिंग, नो, यू आर जस्ट वेस्टिंग टाइम। टाइम अभी बहुत फास्ट हो गया मैम इनके तरफ से। ये लोग Very, very. जो Yeah. फोन अभी बेसिक रखा है वो लोग ही मेडल कर रहा है मेरे एकेडमी में। जो सोशल मीडिया में है, दे आर नॉट इवन फोकसिंग, दे आर नॉट लिसनिंग टू द सॉन्ग्स, दे आर नॉट एंजॉयिंग देयर लाइफ, they are just frustrated. Sir, he's winning, sir. Sir, he's getting new spikes, sir. Sir, he's got this brand, sir. Sir, he got sponsorship, sir. When they're thinking about others, they're somewhere they're losing themselves. उसके बारे में तो नहीं सोच रहे ना फिर. That is the problem. That is the main thing is happening here. Your focus, you have to keep the information about your competitors, but don't focus on their life. Correct, ma'am. ये important है. लिस्ट That है, is सभी है, important. जितना है। अभी क्या करते हैं, प्रैक्टिस होने के बाद फोन उठा के देखते हैं, दे नॉट रिमेम्बरिंग व्हाट दे आर डूइंग। अभी मैं कभी एथलीट को बुला के मैं पूछता हूँ मंडे क्या किया, हाँ मंडे, देर ब्लैंक। वी टू ऑल राइट आवर वर्कआउट्स, क्योंकि दिमाग में होना है, चलो बॉडी में चला गया, वो मेजल मेमोरी आना है, क्या वर्कआउट कर रहे हैं, क्या भाग रहे हैं हम, कितना टाइमिंग में आ रहे हैं, व्हाट इज माई बेस्ट। और क्या ना, सभी लोग ना वो किसी के बारे में जानना भी क्यूरियोसिटी नहीं है कि एक एथलीट है, क्या खा रहा है, वो कैसा वो एथलीट बना। फाइन, यूट्यूब है, डॉक्यूमेंट्रीज है, बुक्स है, नहीं है मैम, वो बहुत कम हो गया अभी। एवरीबडी इज लिविंग इन अ शॉर्ट लाइफ। तो इसलिए मैं पैरालंपिक्स देख रहा So हूँ, I ब्लाइंड think स्टूडेंट। I think you're right, because I feel that this culture needs to come back. या Very important. But सो I देखते think you're हैं। doing a great job थैंक यू, overall, and या we would love to spread more of your messages. थैंक यू, So we'll talk about going live together sometime. श्योर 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 मैम, And it was so nice. I think we've covered most of the questions. या मैम, Uh, but in case my team thinks that there are more to it, या they'll reach out to you. श्योर श्योर। I have actually had a lot of fun talking to you. Thank you, ma'am. Thank you for messaging me and recognizing my sports thing and all. I want to thank you all, thank your team and all. Main thing, my motive is I want to get children in sports. Education kar raha hai, that is the one part. Who is into sports, they have to focus. Because, example, I have blind students. They're just focusing because they can't see anything. They're just focusing, getting medals. So why everybody is not doing? Because of distractions. But other than that, everything is fine, ma'am. Wonderful. So we'll have to work on. We have to keep spreading the message. The same Sure, sure. message has to be out all the time. Yeah. People have to Thank keep you. hearing the message. Sure, So it sure. was wonderful. So if you have something to say about Global Influencers Hub, we'd love to know as well. आपको कैसा लगा हमसे बात करके? मैम मेरे को बहुत खुशी हुआ, और मेरा फ्रेंड बताया कि ऐसा मैसेज आया। मैं फर्स्ट थिंग बोला पहले बात करके बोलो, क्योंकि ऐसा आपका देख रहा था, पेज देख रहा था,
I was so happy taking all the sports coaches and all, because बहुत recognition कम है इंडिया में हम लोग के लिए, क्योंकि हम लोग कोचिंग में बिजी रहते हैं, सोशल मीडिया में नहीं आ सकते. आप ग्लोबल इसके लिए हमको बहुत लेने के लिए थैंक यू, एंड स्पेशल थैंक यू मैम, spending time with me and knowing about me, my childhood, or my parents, and my career and all. Thank you. I'm so happy for that. Thank you. Thank It was you. lovely talking to you, Roshan. Thank you. And we'll be in touch. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye.